Prezidente Repúblika José Ramos Horta simu karta kredensiál husi Embaixadora Filipina ba Timor-Leste, Belinda Mariano Ante. Serimónia aprezentasaun karta kredensiál ne'e hala'o iha Palásiu Prezidensiál, kuarta-feira, loron 3 fulan Maiu, tinan 2023. Sekretáriu Jerál Ministériu Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, Francisco Tilman Cepeda, husu ba Embaixadora foun Filipina ba Timor-Leste ne'e atu esforsu hodi tau prioridade asuntu Timor ba iha Filipina, tanba lakleur tan Timor-Leste sei adere ba ASEAN. Husu ba Embaixadora foun Filipina nian atu halo esforsu tomak para tau Timor iha prioridade Filipina nian, liuliu iha capacity building. Tanba haree ba katak ita lakleur tan, ita sei tama ASEAN, entaun ita tenke prepara ita-nia rekursus di'ak liután, atu nune'e bainhira ita tama, ita bele halo servisu ne'ebé di'ak, servisu ne'ebé ho kualidade, tuir rekizitus ne'ebé iha. Tuir Francisco Tilman, Embaixadora Filipina foun iha Timor-Leste ne'e sei hala'o ninia mandatu durante tinan 5. Reportajen Selfiana Kait, Domingas Amaral, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.